péchés. Mais dans le village de Diongoma, la dernière pluie a emporté bien plus que la poussière. Elle a emporté une promesse, un amour, une vie. Voici l'histoire vraie de Maïm Diarra et Samba. Maïm Diarra était la plus discrète des filles du village. Orpheline de mère, elle vivait avec son père, un ancien guérisseur devenu muet après une mystérieuse nuit d'orage. Elle parlait peu, mais ses yeux disaient tout. Samba, lui, était le garçon que tout le monde aimait. Drôle, généreux, rêveur. Et entre eux deux, un regard a suffi. Pas besoin de mots. Ils s'aimaient en secret, sous les fromagers, dans les champs, au bord du marigot. Mais personne ne devait savoir. Samba était promis à une autre, une cousine choisie par la grand-mère. Et Maïm Diarra était la fille du fou, disaient les anciens. Pourtant, leur amour brûlait, discret mais intense. Ils rêvaient de partir, d'attendre la saison sèche, et fuir. Un jour, Maïm Diarra apprit qu'elle était enceinte. Elle n'osa pas le dire à son père. Elle écrivit une lettre pour Samba, une lettre pleine de tremblements. Mais cette lettre n'est jamais arrivée. Elle a été interceptée par une femme jalouse, la cousine promise. Elle l'a brûlée et a dit à Samba que Maïm Diarra avait quitté le village pour un autre homme. Le cœur de Samba s'est brisé. Maïm Diarra mit au monde un garçon dans le silence et la honte. Elle le nomma Youn, ce qui veut dire « chemin ». Le père ne parlait toujours pas, mais dans ses yeux, il avait compris. Il a pris soin du bébé, comme s'il voulait réparer une faute ancienne. Mais chaque nuit, Maïm Diarra allait pleurer seule dans la brousse, espérant que Samba revienne. 2 ans passèrent, puis un jour, pendant la saison des pluies, Samba revint. Il était changé, plus sombre, fatigué. Il avait tout appris, la cousine avait tout avoué avant de mourir. Il est venu voir Maïm Diarra. Elle était là, avec l'enfant, debout sous la pluie. Mais elle n'a pas dit un mot. Juste les larmes qui se mélangeaient à l'eau du ciel. Samba s'agenouilla. Il demanda pardon. Il voulut prendre l'enfant, recommencer. Mais Maïm Diarra lui répondit seulement, « La pluie est revenue. Mais mon cœur reste sec. » Et elle est repartie. Le lendemain, elle n'était plus là. Ni elle, ni l'enfanton les a retrouvés une semaine plus tard, au bord du fleuve. Dans un petit abri de roseaux. Endormis à jamais. Une calebasse de lait posée entre eux. Une lettre dans la main de Maïm Diarra. « Tu m'as manqué. Chaque jour, chaque nuit, mais je n'ai pas su crier. Je n'ai su que pleurer. Parfois, ce n'est pas la trahison qui tue. C'est le silence. Il faut dire qu'on aime. Dire qu'on souffre. Dire qu'on attend, avant que la pluie ne vienne tout effacer. »